Makadi ngay-an kami ha MacArthur. Kay magpo-food trip kami. Nagkaabot kasi an amon mga manager. An usa nakadto ha Guiuan, an usa naman nakadto ha Manila. Nagkahidlaw an pag-food trip. Tulo ngay-an nga motor an amon gamit. Kay damo it amon pamamaliton. Fast forward, ada na kami ha MacArthur. Adi na ngani, napalit na kami hin manok. Natawad pa nak sangkay. Kun tagpira an kilo. Duha ngay-an ka bug-os nga manok an amon pinalit. Kay damo kami nga mangangaon, tapos adi an kadamo nga budlis, pinalit kami ngada hin usa. Usa ka bug-os, kay kikilawon ngan susugbaon namon. Barato la pa gud hiya. Pagkatapos namon pumalit han budlis, adi kami pinalit hin pansahog. Adi an amon manager, nagpipinauran, hiya pa it magluluto. Ayaw gad pagpipinauran, manager, kay bangin ka magkasakit. Guwapo pa naman ini, marasa pa magluto. Waray ko nakabidyo han pag-uli. Kay mauran. Kay ako ngay-an nakatuka han pagkilaw namon han kuan, budlis. Gintunga ko la iton, an usa sugba, an usa naman kinilaw, asya iton nga kikilawon ko iton. Kinilaw nga may hatok. Marasa pa naman iton. Guys, magsusugba ngani kamo, ayaw niyo buhi ngangalimti it pagbutang hit tanglad. Kay sa nagpapawara it langsa. It naman nga budlis. Dako pa naman it nga isda. Asya an tradisyon it pagkikilaw. May paaso-aso. Pinapaasuhan it hatok para marasa it kinilaw. Adi naman ak sangkay, asya it nag-aadobo. An manager man, gwapo gud hiya. Diri la kit sure kun may-ada it uyab. Asya kami hini basta nagkikirigta. Puro gud pag-food trip, puro gud pangaon. Tapos habang nangangaon, nag-iiristorya kamo about it basketball. Agadoy, agadoy, nanay. Nagbuwa-buwa ay, agadoy, rasa nga iristorya. Pero marasa gud an mga linuto. Makaon-kaon na gud. Ada mangangaon la anay kami.